Is gná lá atá ann agus tá gach rud ceart go leor. Ach go tubann, tosnaíonn an talamh ag bog a phút. Tá an feirg na bheith glúscáil thaobh go taobh. Tá Creathanna Talún ar siúl. Ní tharlaíonn sin anseo in éireann, ach gach lá bhíonn Creathanna Talún ar siúl, agus bolcán ag brúchtadh in áiteanna eile timpeall an domhan. Ach cén fá? Leis sin a thuiscint caithfidh muid leabhar faoi theas. Tá uisce sa fota seo. Léachar do Tharlaíonn don físa pop ar ósach ceann. Casann sé timpeall mar go bhfuil airte ag teacht aníos ón bota uisce. Níl an tír te có de lú is atá an tír fór timpeall agus mar sin ordún sé. Cred é nó ná cred, tá an rud céine ar siúl faoin talamh. Is trí go leor an phleanéid tá sreathna ar a thugtar an mantlín, an críomha agus an chríoste atá an te. Seasan muide ar thrátánaí soladach ar a thugtar an screamh. Ach ní físa amháin soladach é an screamh, tá sé déanta suas de phlátaí difriúla. Faoin screamh sa mantlín tá Loughrea láite ar a thugtar magma. In áiteanna ina bhfuil sé níos tó, ordún ón magma dír cosú leis ón airteag ordún ón uisce. Nuair a bhogann an magma, brúann sé na plátaí atá ag suí agus sleamhnaíonn siad timpeall. Thar na milliún bliain tá an fórsa sin tar éis dromchla an phleanéid a bhog a timpeall. Mar shampla, scar an Afric ó America has agus níos déanaí tháinig America has agus America thua le chéile. In áiteanna eile tagann gá pláta le chéile agus brúann siad an talamh suas le sléibh dá dhéanamh. Hála sin na milliún bliain ó hin nua a bhúil an India, an cuid eile don Áise agus rinne siad na Himalaya na sléibhte is iade ar domhan. In áiteanna eile bhís bhíonn gá pláta ag sláimú in chéile. Nuair a bhogann na plátaí go tubann bíonn Creathanna Talún an. Uaireanta bíonn barna sa scrap agus is féidir leis an magna teacht a níos go dtiomchla an domhan. Tuirtear bolcán ar na hásanna seo. Arís tá an Talún anseo in éireann nach bhfuil bolcán sa tír seo, ach bhí siad an fadó.